Baik, pemirsa di mana pun Anda berada, bertemu lagi bersama saya, Dedi Optikal, dan bersama teman saya, Krimbat. Untuak ibu-ibu, amak-amak nan sakik incek mato e kok nio barubek, langsuang sajo ka tampek ambo, ka Dedi Optikal. Dan di siko ado teman ambo namo Krimbat. Jadi, untuak ibu-ibu yang ingin krimbat, langsuang sajo ka umah e. Walaupun ndak ado hubungan kacomato jo krimbat, tapi kami mancubo untuak mancocok-cocokan, bahwasanyo kami bisa sulap. Sulap. Kecek e, kalau ndak picayo, langsuang kanai rameh gadangan. Pokok harus picayo. Yang ma kamera ko dah? Oh, takah tu. Kuciang mati dek kanai kaco je. Baik, langsung saja kita menuju. Apa? Nah. Ada nampaknya para pengunjung yang sedang duduk santai baduo. Langsung saja kita tanyo. Oke, selamat sore menjelang sanjo. Iyo, Da. Boleh tahu namo sia? Ijah, Da. Ijah. Iko namo sia? Sorry, Pak. Dila. Bapak baru kenal gaek dah, Pak. Sia? Dila. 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 Baik, pemirsa, di sini teman saya Krimbat akan memperagakan satu buah sulap atau buah dua sulap yang akan ditampilkan langsung saja. Bagaimana cara Anda sulap nanti? Aratian je lah sorang, ambo ndak ngarati lo dah. Oke, baik. Kepeang, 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 kepeang. Kepeang. Ya. Lai tahu, capek je lah. Pitih diosoh-osohan Krimbat untuak malunakan pitih ko. Supayo baa tu? Supayo lunak. Supayo bisa masuak ka dalam dagiang. Wah. Wow. Masuk dalam dagiang, ya? Iyo. Hebat, hebat. Beri tepuk tangan buat Krimbat. Bangang udah kah? Apa? Ups. Sekarang dari saya. Pandai lah. Pandai lah. Pandai lah, udah setengah aja ya. Hah? Bisa kok dah. Bantu aja saya. Bisa lah dah. Dia lah, dia lah. Oke. Kalau iyo buliah diagiah tando pitih ko? Oh deh, cari pensil alis lu. Baik, pemirsa, di siko ambo cubo. Tu kamera. Yang ma ko? Oke. Ambo langsung berinteraksi basamo. Profesional. Ragu. Amatir, Pak Jau. Ragu. Amatir, amatir, caliak je lah. Pitih ko lagi diagiah tando. Ah, ya, oke. Tando ma, caliak lah tando. Kua, akan ado yang putiah kua. Oh. Baik, ada yang putiah, nampak? Iya, iya, iya. Pitih ko bisa ambo rubah sesuai keinginan dari Ija samo Dila. Oke, Dila. Dila nio, kalau nio bisa ambo rubah, nio pitih bara? 1.000. Nio 1.000? Iya. Pak, saya cewek matre. Matre. Pitih motif piah lagi, saya minta 1.000 lah. Oke. Karena Dila jo Ija ancak-ancak, ambo penuhi permintaan. Syaratnyo gampang sajo. Oke, baik. Kito caliak. Kasih dong. Nah, pitih cubo ambo rubah manjadi pitih 100.000. Oke. Nah. Oh. Sip. Konsentrasi. Supayo malunakan. Oh. Itulah ilimu itu. Maniru Krimbat tadi mana? Ndak, kau mangaluan tumue kau. Iya, masalahnya kalau awak baketombe, cukuik pakai pitih sabanyak iko, langsung sajo dilepongan, ilang ketombe. SPG. Tapi kalau nio pitih barubah jadi 100.000, gampang. Oke, perhatian baik-baik, oke? Oh, wah. Wow. Sabana ko. Weh, 1.000. Ini 1.000. Itu, itu, ya. Baru pemanasan. Jangan sampai Anda tergoda dengan tokok saya tadi. Lacuiknya berbahaya. Liciknyo. Hilap, hilap. Oh, ya, ya. Oke, dilanjutkan, oke? Oh, ya. Oh. Kito ubah jadi pitih 1.000. Wis, iyo lah. Mak, sabana ko, Mak. Traktir awak baso dia. Bantuak air sablek. Ha, tu ya. Tantu iko nyo tak sini tambahan. Acara ini hanya rekayasa. Pandai ngecek.